والسلام يوتيوب، مرحبا بكم في قناتكم قناة اسره تاك. هذه la vidéo، cette vidéo حتكون spéciale هكذا. علاش؟ à la fois on va parler بالقاوريه، en français والعربيه. وعلاش؟ parce que هذه la vidéo حنديرو مسابقه، on va faire un giveaway, d'accord؟ Vous allez avoir trois gagnants, trois cadeaux qui sont là, qu'on va voir ensuite ensemble, ok؟ Donc حنشوفوا هادو الهدايا ان شاء الله. وعلاش حنديروا هذه la vidéo بالقاوريه وبالعربيه؟ خاطرش donc cette vidéo là sera disponible à la fois sur la chaîne Osra Tech et sur la chaîne Osra Tech France، d'accord؟ تسمى هذه الفيديو حتكون متوفرة في القناة اسره تك. اللي ما يفهموش القاوريه يروحوا يشوفوها في اسره تك، اللي يحبوا يشوفوها بالقاوريه يروحوا يشوفوا في اسره تك فرانس. المهم المسابقة تاعنا، donc le giveaway qu'on va organiser aujourd'hui. Alors, vous avez choisi les cadeaux, c'est vous qui vous avez choisi les cadeaux la dernière fois. نتوما اللي خيرتوا الجوائز تاعكم خاطر اللي فاتت درنا ال live اذا شفيتو. هادو هما. Donc ils sont là les cadeaux. Vous avez le troisième cadeau. Donc la troisième position, ça va être Blackview R7 Smartwatch, d'accord؟ Une montre connectée, une montre intelligente. Je vous la montre, la voici. هذه هي الساعة. هكذا نحط لكم هكذا des captures d'écran، des captures de photo تاعها هكذا. voilà، هذه تاع المرتبة الثالثه، الجائزة الثالثه، نعاود نقولها. Donc celle-là, c'est la troisième position, d'accord؟ Celui qui sera classé troisième position. Oui, il y aura un tirage au sort, il y aura trois positions: la première, la deuxième, la troisième. La troisième, il gagnera le R7, la montre connectée de chez Blackview, la R7 Pro. Alors جائزة ثانية، المرتبة الثانية، نعاودو نقولوها، هي Black Shark، les écouteurs de Black Shark. Ok, la deuxième position, le deuxième gagnant, ça sera les écouteurs de chez Black Shark qu'on va voir aussi ensemble. هكذا حنشوفوها كيف كيف. هادو هما. Alors ارواحو حلوهم، شابين بزاف بزاف. Alors les écouteurs de Black Shark avec un design magnifique que j'adore، avec les LED RGB, ça c'est magnifique. هكذا donc المرتبة الثانية يربح Black Shark. المرتبة الاولى، la première position، ça sera sur le téléphone de chez Narzo 50i Prime، الهاتف تاع Narzo 50i Prime. هذه هي المرتبة الاولى، يعني اللي classé الاول يربح هذا التليفون اللي راه هاوليك نوريه لكم. On va voir ensemble le téléphone qui a un design très beau، qui me plaît aussi. انا عجبني من ناحية تاع ال design، مواصفات تانيك. هكذا هاتف اقتصادي، c'est un téléphone d'entrée de gamme. هكذا هذا هو هاوليك. Donc هادو هما الجوائز تاعكم. Donc ceux-là، c'est les trois cadeaux que vous pouvez gagner. Donc il y aura un classement numéro 1، 2، 3. 1، ça sera le téléphone. 2، ça sera les écouteurs de chez Black Shark. Les 3، ça sera la montre connectée. Ok؟ كما نقول لكم، نعاود نقولها بالعربيه: المرتبة الاولى تليفون، المرتبة الثانية les écouteurs تاع Black Shark، المرتبة الثالثة الساعة تاع Blackview. هكذا. Alors les conditions pour participer à ce giveaway، يعني الشروط باش تربحوا على هذه المسابقه، سهلين. حطوا كلش من جهه، سمحوا لي. voilà، شروط وشنو هما؟ سهلين. تروحوا تشتركوا في قناة اسراتك والقناة اسراتك فرانس. نعم، نحط لكم le lien في صندوق الوصف. هكذا تروحوا في قناة اسراتك ثانيك، لازم تشاركوا. هذه la vidéo حتكون disponible في les deux chaînes. هكذا لازم تلايكيو les deux vidéos، ديروا commentaire في les deux vidéos. هكذا ويعني ال tirage، اللي يدير plus de commentaires، اللي يدير plus de likes، هو اللي يطلع في الترتيب. هكذا donc celui qui veut participer à ce giveaway là، les conditions sont simples. Il faut s'abonner sur les deux chaînes, donc Osra Tech et Osra Tech France. Laissez, donc, cette vidéo, elle sera disponible sur les deux chaînes. Vous devez vous abonner sur les deux chaînes, liker les deux vidéos et laisser un commentaire pour les deux vidéos également. Ok؟ Donc, حاجة سهلة. هكذا نخلوها سمانة ونديرو إن شاء الله نتيجة المسابقة. Donc, dans une semaine, on fera le tirage pour voir les trois gagnants. هكذا. اذا هكذا نكملوا la vidéo تاعنا. Donc on va terminer notre vidéo maintenant et bonne chance à tous. هكذا يعني ان شاء الله اللي حيربحوا مبروك عليهم، اللي ما يربحوش معليش، خاطرش نتوما تعرفوا دوكا القناة اسره تاك نجيبو نسيو كل شهر شهرين نديرو مسابقه. Ok، donc la chaîne Osra Tech، même la chaîne Osra Tech، hein, on va encore rééditer cet événement, rééditer encore les giveaways. C'est pas le premier giveaway ni le dernier. On va encore faire plusieurs giveaways, إن شاء الله. Ok. Voilà, donc j'espère que cette vidéo-là va vous plaire. نتمنى هذه la vidéo تعجبكم بزاف بزاف. تهلاو في روحكم. À la prochaine ان شاء الله. سلام.